tumi ulah phale koisa ko bagano bhitor enake chalaisa o bahut slip kore de yat e gulu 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 e aji blog tu itia scooty te koisam aji blog tu ebole janmoni tat boi ase Lalu eti mau thoma bos ya, to eti mau thoma elom, tar pasot, cang hal thay pala dekha mau pelukok, ha? Kayak itu luar kita, kau baik leh, কি কব আমাৰ গাঁৱলীয়া পৰিবেশ গাঁৱৰ ৰাস্তাবোৰ বহুত বেয়া গুতে গাঁৱৰ ৰাস্তাবোৰ এইও কিটা ব্লক আহিব জানো কব পৰা নাই এইখনে গাঁওখন পুৰা বুকা বাৰিষা দিনত আৰু কষ্ট হ'ব এটো আহি আহি এটা লগ পাইছো মানে ভাইটি এটা আৰু কব আহিলা কৰি চাৰ্জ কৰিলা Sama nak kiman dunia bisa gojo pasat. Bulu hundi udi upasta sao kiho di bulu pare de kobon wari. Bari ka botor ahi gol. Ini kobon wari bari ka botor kiko ibar. Ibu aji kali jesi bila kamon aya sak jesi. Jesi bi biru ta apna loko ahi ase baru pabu apna loko jesi biru ta. Hello sih, kena jawab lagi. Wah, iman video sih deh. Wah, biasa sih. Itu seperti bisa jadi tetap mau rekaman. Ya berarti, hei kita amat terlalu happy. Kau ya. Kita sabar tuh, bodoh sih tuh, ini এতিয়া ভিৰ হ'ব আৰু এতিয়া কিয়নো এতিয়া স্কুল এতিয়া খুলিছে সব তো সেইটো কাৰণে এতিয়া ভিৰ হ'বই আৰু এতিয়া তো আহি আহি এতিয়া পাইছোঁ আৰু তো আজি তো খোলা আছে বাৰু এটিএমটো এটিএমটো খোলা আছে কিন্তু বহুত ভিৰ One hour later. Ya, Oh, Doi kontak lagi kau. Doi mana lokasi no istilahnya berapa hasilnya?
apa mau laman kamu sendiri kan ya itu koi lo koi meli dia goya su dia ini kan ya Sabua Town Sabua Town ya itu mondi itu sih ada kinar ini kan ya Sabua Town hanya bhalo salo kapan lagi iman dangan hanya Sabua Town kan এখন রেল স্টেশন তো ফাস্টফুডে কিবা খাই লও খাই রাস বড়া স্পেশাল চল ফ্রাইড রাইস বানাও আছে স্পেশাল থে ঠিক আছে এই যে ফ্রাইড রাইস বড়া আছে Hei, kok jam kok? Tuh, dia kalau okman bahkan paling jangan aja bahkan okman dekat dua kalau gue dia. Ini tuh ST Lucas Hospital. Agar mission asli mau apa nanya sih dia ibu sak. Apa lagi dia? Ya, sabuah manusia itu hobi dah hobi baru. Mulia hospital mau nanya sih. Oh, ini file tata hospital ini file jai. Dua minta file rumah jam. Tata hospital sore dengan tata gate boleh kau kan tata medical kan asal ya deh ini tata hospital tata medical eh sana lo sana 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 lelo. Oh dia ini dengan langsung paling ya sana habis dulu ya. Ya dengan sana mana sih? Di mana punya kawan pergi ha? Mau? Hah? Mana mana sih itu? Ini ke? Mau? Paling ya sehari mau lihat. Sana besi lagi di kolam ada mukerang. Apa nih? খাওয়া মানে লাহি গেলাম ধর টেস্টিং কইছা এডু সোনা লগা হই গল তো এটা যাব লাগিও লে যাও না দাদা না লগ কি দন হাই আকর পালে গে তো এটা আকলে আকলে গই আছো মাথা বেটে দাও হই গলে আকো হ্যাঁ আকো হিটা পড়াঙ্গো ভিডিও বনাম বুলি কৈছে লগৰ কেইজনে তো সেই অকণ বাগানৰ ফালে যাওঁ তেতিয়া ভাল লাগিব এতিয়া চাওক কিমান ধুনীয়া বাগান কুঁহিপাত ওলাইছে কিমান ধুনীয়া জেগা বাগানৰ মাজে মাজে এইবোৰ চাওক নচাবোৱা বাগান হয় এখন বহুত ডাঙৰ বাগান এটা বস্তু ভাল লাগিছে চাবৰ কাৰণে ইয়াত এইবোৰ চাওক বাগানৰ মাজে মাজে প্ৰতিজোপা গছতে এইবোৰ জালুক গছ দিয়া আছে এইবোৰ চাওক প্ৰতিজোপা গছতে দিয়া আছে জালুক গছ
বিরাট মজা জায়গাটা আসলে ও পুরা সাগস মাঝে মাঝে গই আসু সাগসে গসে পাতা তুলিব টুকুরি ভরা বুধুহায় রে হা বাসিয়া সুরি নিরি ऐसा करके जाना चाहिए था मेरा जैसा ऐसा करके आओ हेलो हेलो हो गया हेलो पुपरा पुपरा हमारे यहाँ पे को आओ जाओ लोगों आए चले ही फोन में चला माना है कोड़ा सब बोले हुड़ी से আমি বাগানে বাগানে এনজয় করে আছো এটা পুরা বাগানে বাগানে বাগানের ভিতর এনেকে চলাই সব এনেকে চলাই বাগানের মাঝে মাঝে কেনেকে স্কুটি চলাই মই দেখাইছো আপনাদের আজি বাগানের মাঝত এটা অকমান বহিব লাগিব জনি ঘরত এই ভাই বাবুরা আছে নাকি তো এটা অকমান রাখি লো ফটো শ্যুট করবো আছে ফটো শ্যুট করে লো এটা এইফালে সব এটা আহি আহি জিউনি ঘর পালোহি আপনাদের এইফালে কি ধুনিয়া বাগানের দৃশ্য এই সব अभी मजा आएगा ना भिड़ो नानजी भाई अभी आएगा रोड पे रख तो लगा कौन है ये लोग कहां से आते हैं ফটো শ্যুট করা হয়ে গেল তো ফটো শ্যুট করে কেনবা লাগিলে বঢ়িয়া বঢ়িয়া ন বহুত আমি ফটো শ্যুট করে ললো এতিয়া অকমান চানা অকমান খাই লওঁ চানা আনিছিলোঁ চানাটো খাই লওঁ কেনেকুৱা লাগিছে মানে এক্সপেৰিয়েঞ্চটো চানা খোৱা এক্সপেৰিয়েঞ্চ ভালে লাগিছে কিন্তু নিমখটো কম হ'ল অকণমান নিমখ কম হ'ল জালটো কেনেকুৱা এই মজা খানা বনালে একদম জাল ফালে কেনেকুৱা ইয়াতকৈ নিমখ হ'ল কিন্তু জালহে নহ'ল অঁ ইয়াত নিমখ হ'ল জাল নহ'ল কিন্তু কম বহুত দেৰি টাইম পাছ কৰিলোঁ ঘৰতে ঘৰত গৈ মাইকী মাহটো খালাং সমাজৰেও সমাজৰে আপ সমাজৰেও মাইকী আছে মুছন অলপমান ফটো চটো শ্বুট করা হয়ে গেল লগকিটাই তো এটা যাব ওলাইছো চলো তো যাব ওলালো এটা কোনে মই আহোঁ চাইছো এইফালে যাব নয় এইফালে যাব পাৰিম এইফালে বা বলো বহুত শ্লিপ কৰে দেই ইয়াত বহুত শ্লিপ এই গলো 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 এই ফচি গ'ল গাঁত চাওকচোন কেনেকৈ সোমাই গ'ল
Sana palu kamu kau bisa? Bahut bea rasta. Tu, ini file jam lagi boh. Sabuah sah bagi sa. Boleh kau telefon. Urat ya, borohun pelaya sih, kemana kemana cip-cip ke borohun pelaya sih. Aduh, borohun tuh sak na, nanti aduh dibunuh ke dangan borohun di pasak ya, nanti. Oh, aji borohun tuh ini enak ya, pengelola tuh kau try kalau aji. Aji, sorin mana hal, mau video di bawah panah ya, mana borohun dia sih, borohun tuh biar hidupkan ya, video pun awal panah ya. Tuh, aji pak, gula di mulai habis tuh. Astaga ya. So, ini kan ya, ulai sih loh. Aji itu belajar jaga tuh jualan hal tenek. Ini kalau ada dangar pukul ya tas ya. Kalau ini ada dangar pukul ya tas ya. Ayo, mama, swimming pool. Yore. Ori baba. Pokoknya pokoknya nih kuah. Ah pokoknya nggak. Asal nih pokoknya. Konisop, ah, konisop. Ini mentum konisop lah hilai, ya konie lagi. Dia kata tak kahirik sebenar. Apa nak kila? Pokoknya konisop. Eh, dia konisop dia. Tapi sepuluh ham. Tuh dia ada kemarin khusus dia. Lep, pokoknya konisop kahilo. Dekalo kita kahilo. 5 minutes later. Dari. So, itu ya pokoknya lalu, kalau kan ya pokoknya lalu ini ulai isi dia. Saya melihat dia gue ya sih. Lada, lada. Ayo, mama nangkut gue. Lada, lada ke madu. Ya, besi kan ya. Tau ya, pas kau minta dispens ya. Itu kota main ya, tapi kita satu ya sih. Ini ya, kita nangkut gue ya sih. Ini belok basta. Eh, hidup lagi. Oh, kita sih hidup di blogger beli. Eh, dah apa? Mai dah apa? Blog bahawa naik. Eh, dah apa? Biar saja. Biar kira saja nak kau pernah naik. Ya, biar dah. Kita bulan ni sedo aru biar kita cek tuh buka pisol. Ya, tengok mana kena gua. Itiya, ini logo jadi mana soalnya anak kahar kasih lah mana. Tuh ya, kami boleh tak ke distance tu lelo. Jadi, kami apa lagi gurih mula habis tu, saya gol pukai naik. Apa lagi gurih mula habis tu? Air ada kan? Naik. Eh, baik kita, ini biak apa lagi? Biak apa isu tu, mana? Biak apa isu? Biasa biak apa isu? Eh, kira kira kau? Aduh, nada itu ya? Kela. Kela, kawan dogi. Tiba aku dia habis ni semua. Hei, faldo kau isu deh. Kira lah, negara nomor deh. Kira apa dia biak kau? Anim lah dia. Lahir dia anlan apa na? Aji anji. Betia. Jangan nasi, nolah hulu anak lemat lembia kau lulus. Saya bisa air rukia sih. Malu imurung. Eh, rilis mana boleh sih? Aku mana sih dia? Malu imurung. Tuh ya, dia akhir hi dia paluhi dia kau. Nuh mana lagi? Hah? Aku. Kau tu dah bilang lolok na. Wah. Oh ya, kita gol palu sih. Hei.
যদি আপোনালোকৰ মোৰ ভিডিঅটো চাই ভাল লাগিলে লাইক কমেন্ট শ্বেয়াৰ এণ্ড ছাবস্ক্রাইব কৰি দিব।